Rob can't afford to go to the party. He lies and says my cat died. His ex wants a funeral. Now he needs a dead cat cremated. Ndaona ndithu vitumbiko mumba amenewa kuti munatingomva kuti akuti bwanji pamene tsopano ganizo limene ali nawo lokhala wachiwiri oyamba wa chipani cha MCP lalephereka, koma chosangalatsa nchimwecho chokuti onse amene agonja abwera ndithu kuno kuti akhale nawo pa tsiku limene lotsiriza la msonkhano umene wa Malawi Congress MCP, chifukwa chonena kuti zimakhala zovuta kwambiri makamaka ukagonja munthu pa mpikisano ndochepa amene amavomereza kuti zavuta. Ndimene tingowamva iwo amumbawo kuti akuti bwanji makamakanso zokhudza amene zilili pakadali pano. Tikombo kwambiri tinawakamba kuti muno mukhale anthu ambiri. Mwina Dickson utatitenga pamenepa timve kuti amumba akuti chani. Chabwino engineer mumba kukulandirani pano pa Zodiac. Lero muli kuno ena amati mwina amumba sapezeka popeza zavuta dzulo. Tatifotokozereni kuti koyambirira mwachilandira bwanji kuti mwagonja. Choyambirira 1 sizinavute masankho ndi mbali imodzi yonse chipani ndiye zikatero ndimene zakhalira. We move forward and with positive. We face the future with positivity. Tinaona ndithu zolemba zanu zolankhula zanu mnali ndi chiyembekezo, mukuona kuti zinasoonekera pati kuti mulephere. At the moment singanene kuti zinakhala bwanji patipo pali zambiri, koma I think for now